Worship sungah maw inah i late zong ka thungen nop tawh, Topan hong lakkhol ci ding i hiam? Accident hi kei maw inah, thunget sung bangah i phat sungsung mah kei zong ka lungsimah, aw, tuni takah ka gen nop hi hi ta a. Pasian itna bek mah gengen ding. Amen. Pasian hoihna mah gengen ding. Mailam bang piang ding thei keng, ahi zong kei patau keng. I mailamah zong sihna zong tuakpak thei ni, kamsiatna, leitung pau in ci leng kamsiatna zong tuakpak thei ni. Bangbang a piang zongin a kei patau keng. Mailam hun a neipa ka neih nungsang. Hih leitung a ding bek hi lo, mai a ding maw? Tua lungmuanna hi. Paul inah haksatna a gen sim pen hope a ci, HOPE, lametna tawh genkhawm den ahi ve. Lametna a gen sim pen suffering cih pa den. En leng ama i doctrine ah lametna le haksatna na kitonkhawm den inah. Tua a genna bang ci hiam cih leh, mai-ah ka san ding lametna ka ngaihsut tak ciangin ah tuni ka tuahkhakte pen bangmah tham hi kei ci hi. Amen. Khristiante i nuntakna sungah tampi tak ei, tapidawte, i mailamah i san ding i muhkhak loh ciang leitungah i tuahkhak thute kilungkia pahpah, haksa kisa pahpah. Paul uh amah mangmu van kah ci ni ei maw, inah tua hong tun khit ciang ci ni. A thungen dan kibang giat nawn lo, ken ka ngah ding bangci lai hiam cih leh, ka muhte, Pasian i hong lah ka muhte pen mihing kam in gen in cin lo hi ci zen ahi ve. Mihing kam tawh kigen thei lo, i luah ding gam pen ci. Inah tutung lamdang ka sak pen Topan ka ki-ap sim maw, hih teng bekah zong hi kei, Philippine ah Pasian in ama itna gen ding bekbek, vantung gam thu gen ding bekbek ka lungsim ah suak den. Inah nung inah zong ka paipaina, paipaina ciang bel tampi kei pai man hi lo maw. Inah laibawl ka hih ciangah ka tuntunna Topa hoihna hong tung ding i gam. Hih leitung kantana dena i lasak mate, i mailamah bang piang ding thei kei mah hang, ahi zonginah mailam hun a neipa, ka tawntung ding a neipa, lungmuang taka i sa takpi hiam? Mate, a lungmuang taka i sa takpi mah i hiam? Ahi kei leh a sa limlim bek i hiam? Mate, inah ngaihsut huai mahmah maw, inah i leitung thupian ziate i et tak cianginah lungmuang taka hi la i sak theih ding pen kisam mahmah in um ing maw. Inah tutung naute khangnote zong tawh nuamtak kithuah inah zani takinah Sia Cincin in a cih banginah topic thum maw, topic thum tawh salvation, S, 3S cinah, salvation, sanctification and service cinah. Pasian, Christ salvation ciangin Christ for us. Khazih ei a ding. Sanctification, Christ in us. Khazih eite sungah. Service, Christ through us. Jesu eite tungtawnin cinah naute hanthotna na pia ing. Inah tuni tak zong nute pate tampi tak hong pai na hih manunah zong lungdam in a themcik khat mawte tua zong pai kik pak nuam lai ing maw. Inah hih banginah i kikhop tak cianginah ka thu ka lut ma inah khat kong gen nop. Hih bangah i kikhop i pai tak cianginah, a minin gen mai ning inah James K. Smith a cipa inah bang ci hiam cih leh, Khristiante tapidawte i kikhop tak cianginah ecclesiology, missiology, eschatological aspect om hi ci. Ecclesiology a cite a pau zang nangnang ing inah maw, pawlpi tawh kisai. Gentehna pakin aman bang gen hiam cih leh, eiteng pen biakinn a pai lam ziahziah nuamsa mahmah, ahi hang a pai lo mi tampi tak om. Mate, tunan lampi a nong paipai lai mah uh a, inn ah a om mi tampi tak om ahi ve. Tua pen aman bang ci hiam cih leh a genna a tha ka ngah mahmah pen, tua ahih manin ah tapidawte ci le khuavak i hih nang hong remind den, hong remind den hi ci. Eiteng hih om in a om nai lo, a om nai lo tampi tak a om tak ciang eiteng in nuamsa Pasian phat. Mate, tua pen missiology, ecclesiology ahi ve. Eschatology ci. Mailam ah hong tung ding Pasian gam a nuam i sak ding eschatology aspect. Tua pen a kisin, sinkhol hi hang ci-in ah. Nung in ah ka nu khekten hong dawn tak ciang ah lampi ah ka pai kawm uh a biakpiak ziak hong kikum e. In ah no, naute zong biakna tusak a ci ciang kei bang. Ahi hang in ah pawlpi tampi tak in ah naute pen a tuam a kikhawm, uliante. Mate tua ka cih ciang a kikhop tuamte a gen hi lo maw, kikhoppi a ka cihna in ah. No naupangte na kikhopsak uh ciang kei bang keima i mimal muhna tha ngah mahmah e. intergenerational worship, mate a lian tawh a neu tawh, tua pen bang pungsawng hiam cih leh kingdom mailamah i luah ding gam a pungsawng ahi ve. Mailamah a neu a lian a vom a kang khempeuh tuuno mai-ah ding ding in ah, pahtawina gupkhiatna Topa a hi ci ding in ah, ei tengin Pasian min phat ding ci, Mangmuhna a lian 6na John in mang na mu. Tua pen en a kiksin khol, a practice khol hi ve. Tua ahih manin ah naute in zong hih teng hong tun ciang mailamah hong pai ding kingdom Pasian gam pen a mu khol, a sin khol. Tua pen James K. Smith a genna diak ah bang ci hiam cih leh, ei i hih, i practice te maw, i sin i sep khak thute in koi bangin ah ei mailam gam a dingin ah i lungtang hong sep hiam cih tawh kisai a man a genna tha ngah mahmah ing. In ah zong, kei thu bang hi leh zomzom un. Ci nuam mah hi zong, na nomau thu ahi zong thupi sa ing cih kong gen nopna hi. In ah tutung Thanksgiving zong hi maw, Topa tungah lungdam koh hun in ah. In ah ka ngaihsut tak ciang, i lungdam koh lian ding lianpi tu laitakin ah, na ngaihsut ciang Topa tungah bang lungdam ko ding cih na koh theih ding, na khut tawh na sim ding zong nei mai ni teh, nei kei mai ni teh in ah. Nungin ah naute kiangah zong bang gen ka hiam cih leh, i lungdam koh ding a lian penpen Jesu hang hi. Amen. Jesu i hong sepsep hangah i lungdam koh ding hi. Amen. A dangdangte ei pen, tapidaw a tamzaw pen lungdam i koh ciang zong subjective mahmah hi ve. Ei experience khansa ciat vive. Aw Topa, inn hoih nong piak manin lungdam ing, mawtaw nong piak manin a lungdam ing, pia kei leh a lungdam ko lo ding dan. Bel hi sam kei inteh. Ahi zong subjective, ei khansa ciat hi den. Topa, hih hangin a lungdam ing, hih hangin a lungdam ing. Pia kei mah lete zong lungdam ing cih pen kal, zani tak siapa gen dan leh deeper level hi ding ahi ve. A thuk zaw. Maw, zani tak bang tha ngah mahmah, a thuk zaw. Khat veivei ei bel a zai zaw, a zai zaw. A hiang Topan thuk lut phutphut in. Thuk lut, na zung thuk limlim leh na hiangte a zai hangin ah khoh ding hi teh cin en bel. Zai nuam semsem, zai nuam semsem pah. A hiang Pasian thu ah i thuk lut photphot ding. In ah Christian nuntakna zong tuni tak ka gen nop pen, deng ciangin ah hong gen dingin a themcik khat hong lep pak leng. Hih Christian nuntakna, pia in, pia in Topa a ci dinmun pan Topa hong hisak in, kei hong zang in, kei tungtawn in cih deng ciangin ah i Lai Siangtho en suk ni in ah, in tua pen a thuk zaw nuntakna hi ve. Christian te ei tu a tamzaw pen mate kei pan kipan Topa hih nong piak hang lungdam ing hi mah. Ka ngaihsut ciang bangbang gen zel ka hiam cih leh lungdam koh ding tam lo mah. Kei bangbang gen thei zel ka hiam cih leh Topa a hoih dan pen a kha thu Jesu hangin a lungdamna pen a lian pen hi. A nihna ah lungdam a koh tang mahmah pen kei bangbang ci zel ka hiam cih leh Topan ei ngaihsut sang a tamzaw hong pia hi ve aw ci ci. In ka cihna pen bang hiam cih leh a diakdiak a US kong tun ciang bang no bel thei lo, koi bang background pan hong pai nuam thei lo, ko bang ka khua uh a laibung ahih leh ko bang bel lo khawng tam thawh zo lo ci mai ni, ka pa lah sang a sem, ka nu in la saibuk no khat bawl in ah. A hiang nuntak dan pen lo kitho in ah, kinungta in ah. Tua pen kum khat a i gimna maw, kum khat a i gelna, i lunggulh pen bang hiam cih leh mai kum an lak kik ma dong tu kum i kham nang cih khawng ahi ve, i lunggulh tua zah ahi lel. I ngaihsut theih maw? Mai kum an lak kik hong tun ma in ah tu kum i an lak pen mai kum an lak dong an tawh lo a. Mate, kammal i ma, i ciamteh lai diam thei, nuten thei in cin nauten zong thei kha lo ding, an tawh lo a. Mai kum an lak kik dong i an i khop nang cih ciang ahi ve i lunggulh. Ahi zong Topan i lunggulhna sangkal tampi hong tonpih, lungdam koh ding tampi tak om. Ahi zongin a tuni kong gen nop diakdiak pen lungdam koh ding tampi tak ei subjective experience. Mate, ei i tuah khak i khansate sangin a tuni Topa hoihna sim leng bangmah hong pia kei zongin a lungdam a kohkoh huai lam i thei ding, i thei ding hi. Mate, bangmah nong pia kei zongin ah David Livingstone Africa a missionary sem in ah a neih khempeuh sungkhia, a hun khempeuh pia Africa gam tawngah sem tua leh ni khat ciang a gam hong pah hong ciah ciang mi khat in a dong, David Livingstone aw, nang Pasian a dingin ah na sacrifice, na piakkhiatna, na kipiakkhiatna pen na si hong sa lo mahmah ing ci. Tua leh David Livingstone in bangin dawng hiam cih leh, ken Pasian a dingin ah ka sacrifice khat zong om lo hi. Ka nasiat nang ka piak khat zong om kei. Bang hang hiam cih leh ama i hong piak hong sepsak khempeuh ngaihsun leng, nuntakna 100 nei leng tua khempeuh ka pia zongin ah sacrifice kici thei nai lo ding hi ci. Tuni tapidaw ten i nuntakna sua khat veivei en Pasian khawng mawte, en a pia a, aw Topa ken hih pia kaite, sawma khat man kaite, tua nong piak ding kilawm ei cih dan khat khawng ci pianpian mawte. Ahi zongin a bangmah nong pia kei phial zong nong piak tawntung nuntakna, lungnopna, khamuanna, Jesu hangin a ka neih lungdamna, tua mahmah zong tutung Thanksgiving ah i lungdam koh ding hi. Naute kiangah zong ci den kai ve. Topa Jesu, Christ for us, salvation. Hih gupna hangin a dengin a i lasakna sungah ka neih lian pen nang hi teh. Bangmah dang ka nei kei zong Topa nang kong neih lungdam i cih theih dinmun i tun takpi ding pen tapidaw nuntakna sung a khangcing nuntakna hi. Mate, tua ahih manin ah tuni takin ah thu tomno khat maw tawh kikum nuam hangin a den ciangin ah ka laptop tawh screen share a kihih thei ta maw? Mate. Inah themcik khat, ka thu a ka paipak ma inah zong khat hong gen ning inah nute om ih ciang maw, nute pate om ih ciang inah naute tungah tutung ka thungen khat nute pate ih mate i theih ding zong kong deihsak khat pen bang hiam cih leh naute tungah bangci ka hiam cih leh tuhun mate, tuhun cipak ni ei. Tuhun ah pen kim le paam le pawlpi inah ei khangnote tungah low expectation hong koih mahmah hi ve. Maw, gen naute dong kai ve zani ko, ka class uh a ci ding hiam, ka kikupna uh ah. Naute tungah bangci ka hiam cih leh en pen tun khangno khat, naupangno khat ahih leh tu tungah dong kai ve. Society ahih kei leh na nu le na pate un ta hoih, tanu hoih, tapa hoih a cih i characteristic hong gen vo ci. In tua leh op le ingsate pung manman a bawl ding, test a ding limtak a kipiansen ding. Maw, khat veivei nu le pate kuang sawp ciang huh ding. Nu le pate nasep huh ding ci ahi zong. Inah ken bangci ka hiam cih leh Topan tuate sangin a lianpi zaw note tung pan hong lamen hi ci kai ve. Halleluiah. Society tua pen i tangthu en kik pak leng tuma kum za lai a mate, labor and education reform ha thu hoih tampi tak tua in hong piangsak mah maw, hoih kei a ci hi lo hing. Thu hoih tampi tak tua in hong piangsak hi napi hin a hoih lo negative pawlkhat zong hong puak ai ve tua in. Tuma kum 300, kum 400 lai ai diam, 1900, Industrial Revolution hi ding mate, tuma kum 300 kim ci pak ni ei, ka khelh khak le no zong na en kik un la. Industrial Revolution cinah hi factory khong hong kilam maw, setyung pipite hong kilam tak cianah bang piang hiam cih leh naupang neu nonote pen setyung a na kisemsak ai ve. Kum cing nai lo, kum 7, kum 8 khong in a setyung a na sem. Nu le pate nuntakna zong hamsa ahih cianga, tua ahih tak cianga bangbang hileh hih pen man lo hi, naupang kum i zah pen sangin a om ding uh hi ci-in a reform hong kipan maw, tuma kum 100 kimah hong kipat tak ciang hih naupangte pen amau sang bek a om ding, bangmah zong sem lo ding, na sem lo ding, bangmah hih lo ding, sangah lai hoih takah a sin hun hi kici-in a, tua pen a hoih mahmah na a tam mah banga lo a niam mahmah naute tung pan lametna khat tua in i lungsim hong sui mawk ai ve in, tu donga tua pen in i nun i lungsim puak zia maw, naute khangnote i muh dan hong koih mawk. Ka gen dan ding thei keng maw, a Mangpau lah a siam bel hi tuan lo hi napi hangin khat veivei Mangpau ah i pau hun a tam ciang a Zopa i paute i pau nopna tung pualpual lo dan khat hi na. Inah tua pen bang hi hiam cih leh tuna en pawlpi a zong pen maw, nute pate siate na khat veivei, aw hih khangno thupi tak ei na cihte uh na en leuteh, hih naupang thupi tak ei na cihte uh na en leuteh, thupi i cih pen Sunday school khong pungman hong pai lengleng ding, tua ciang kikhop manman ding, worship ding ding cih teng hi ziau. Ahi zongin a Lai Siangtho sung i et tak ciangin a Pasian in tuate sangin a sang zaw amaute tung pan lametna na nei. Tua ahih manin a tu tung ka thulu a ko, Christ through you. Pasian in nang tungtawnin bang sem nuam. Paul in Timote lai a khakna bang ci hiam cih leh, khangno na hihna hangin a mite neu et ding, mite simmawh dingin om keng, om kei in. Na kampau zia, na gamtat zia, itna na neih zia, upna na neih zia, sianthona na neih zia mite etteh dingin om in ci. Khangnote pen a hoih ciang bek, aw hih zah ahi cih hi lo in a, ei teng khempeuh i etteh theih, naupangte pen ei teng khempeuh i etteh theih ding nangawn dong a Topan amaute sungah potential a piak ahi ve. Naute kiangah bang ci ka hiam cih leh, nungzuite pen Peter khawng bek mah pen kum 20 val hi ding ahi ve. A A dangte pen teenager gual kum 17, 18, 16 khawng zong hi mai thei. Tua hun a khensatna kician mahmah nei in a Jesu nungzui hi mawk ahi ve. In a tu hun a en i naute i tate tungah low expectation nei lua cih khat pen ka lungsim sungah a om den maw, ka vei mahmah thu khat hi. Tua ahih manin a tuni in a ken bangbang ci zel ka hiam cih leh naupangte pen nidang in a object dan a ki-en ahi ve. Amaute tungah kiminister, amaute thu kingetsak, amaute ah tungah Pasian na kisem ahi zongin a Lai Siangtho sungah en leng amaute tawh en Topa na sem khawm ding. Amen. Amaute tawh eite khut kilen khawm a na sem ding, khangnote zong Topan nasia taka zang ding maw. In a Youth with a Mission zani zong gen ing maw, khangno. Hih Youth with a Mission cih bang pen Loren Cunningham cih kum 20 gual a pha khat in hong patkhiat ahi ve. Pasian in amah vision pia in a, a vision a bang mu hiam cih leh leitung gamlim a et tak ciang a, zilaite in a continents te vat in a, a den ciang a et et leh tua zilaite pen khangno naupangno a mu. Naupangnote paikhia in a lampi ah Pasian itna thu ngen. Khangnote paikhia in a Pasian itna thu ngen. Tua tak ciang aman zong Topa hih pen bang na deihna hiam, Topa nang hih nong sapna hi ci aman khangnote organize in a, tuni tawh dong ciang mawte Youth with a Mission cih bangin pen gam tampi takah lungdamna thu puak, lungdamna thu gen. En khat veivei ciang naupangte khangnote pen amau upna a gen thei lo ding, Pasian na a sem thei nai lo, no hih ciang hi phot ei tutung, no recipient cih dan khat ahi. Tua hi peuhmah lo hi tuni in a, tua i man naute zong tha tampi tak keima i mawte Topan ka sungah hong koih thu tawh Topan note tungtawnin na sem nuam hi. Ka thangah diakdiak bang pen Topa Jesu nu Mary ahi ve. In Lai Siangtho siamten a gen ciang kum 12 pan 16 kikal pha ding hi ci sapna a ngah lai, a ngah laitak maw. Pasian in a sap ciang ken leitungah na vai lianpi sem nuam ing. Leitungah Jesu paisak nuam ta ka hih manin tua dingin ah nang tungtawnin nang tawh khut kilenin na ka sem thei ding hiam a ci hi ve. Tuni Topan i naute i tate tawh khut kilenin a vai tampi tak hawm nuam ahih manin tuni en zong i lametnate sangtosak ding hiam amaute tung pan. Maw, Sunday school ciang bek pai in ah Lai Siangtho lon ngah cin a tua tawh aw hi tai hoih tai hi lo zaw in ah amaute tawh khut kilenin a Topa gam a dingin a na tampi tak i sep ding om hi cin a ken tua mawte in ka thu ka pai ma in a hong gen nuam hi ing. In ah om ta mate. Ok. In ah tuni tak i theih theihsa in ahi zong ahi thu, hi Luka 15na sung maw themcik khat kikumpak nuam hang tuni tak in ah maw hun khat sungah in ah hih pen 17th century maw, 17th century painting khat hi in ah, na kawlpak vo maw, a vekin a kimu kei leh kilawm si e ka na. Ok, ngah ta hi maw. In ah hih a suaipa ci ding hiam, a paint pa i a min pen Rembrandt kici maw. In amah pen pachi suai siam mahmah hi in ah hih prodigal son, tapa taimang tawh kisai zong aman hih i a mai-ah hih a soih ma zong aman na suai khin maw. In ah hih bang hangin ah a soih tawpna pen la sese ka hiam cih leh hih a soih hun sungin ama nuntakna tampi tak hun khat lai pen awmian mahmah maw, hun khat lai awmian mahmah in ah hih a soih hun sung ci ni, hih a soih ma ci leng maw. In ah amah pen nuntakna sungah tampi tak haksatna na tuak kha, sipuai hite zong na hoih nawn lo in ah tampi tak a tuak khak laitakin ama i limtak a hih a khansa ciat tawh ci ni ei maw, a soih hi in ah Henri Nouwen in ah i sim nop le maw, The Return of the Prodigal Son a cih laibu sim leng pen thuk mahmah. Kei bang tutung ka class ah ka sang naupangte tawh ka class uh pen week 16 ahi ve, nipi 16 hi in ah tua nipi 16 ah ka devotion uh pen Luka 15 sung bek, hih prodigal son sung bek thuk cih taka thuk. Tampi tak Topan, Topa Jesu in tua parable mawte gentehna a gen tak ciang a thuk mahmah. Suhdawng tuamtuam pan en ta leng la i sin ding khat na om. Topan hong a thak a thak a hong hopih in ah ni week 16 ngaihsun zen ni. Tua pen hih Bible bek pana devotion bawl koi viau vua. A thak a thak sin thak den. Sang naupangte tawh maw in ah tua pen tuni takin a Thanksgiving zong ahih mah bangin ah, tua a kigen nuam suak hang maw, tuni takin a hun tomno khat in ah, hih pen Rembrandt maw, amah, a suaipa in ah, hih sungah en leng, deng ciang ka thu a pa lo ding ahih ciangin ah hong gen pak leng, hih teng khempeuh pen Henri Nouwen bangin a pungsa hong sak ahi ve. Hih pen a kua, amah i a interpretation maw, a khiatna in ah, hih sungah en leng Rembrandt in a suaih tak ciang a diakdiakin a khut a veilam pen pasal khut dan a suai in ah, a taklam pen numei khut maw, numei khut a suai in ah, tua pen a bang a gen nuam hiam cih leh Pasian itna pen pa bang bek a hong it hi lo, nu bang a maw, te Lai Siangtho sungah en leng zong om mah, akpi in a tanote a huai bangin ci ahi zongin maw. Tua pen Rembrandt in ah ken bang nidang khawng a arts lim khawng ka et ciang en ziauziau e, in a khiatna zong thei mel lo, a hoihna zong thei mel lo. A hiang tutung hih Henri Nouwen kha lamah ei tapidawte a ding kha lamah amah i devotion art te pen thupi mahmah. Pasian tawh a kizopna pen thuk lut mahmah i ciang a, Pasian it ngaungau ding veve hong suah maw. In ah leitung nate zong thupi mahmah mah hi. Ahi zongin ah ka cihcih bangmah in sawtpi a nungtate zong kum 100 zong nungta kei ni. Ahi zong tawntung a ding Topa hih Pasian itna kan in ah a thupi zaw leitung a om kei maw, i gen ding zong a thupi pen tua bek mah hi, leitung a thupi kei a ci hi kei hang. Ahi zongin ah i gen ding, i sak ding a thupi penpen Topa itna. Ahih man hih sungah Rembrandt in ah Pasian i hong itna pen pa bang le nu bang hi a ci a pawngsang kei bang a ci la en ziau e. In ah a hiang Henri Nouwen a genna ka ciang, aw, hi tak mah ta a maw. Pasian i hong itna ci-in ah hih a pungsuai tung bekbek, hih arts tung bekbek panin zong Topa hoihna tampi tak thuk tak a kimu thei ahih man ah hih ka pai ma in ah hih arts hong piah pak hi ing maw. In ah a thu ah paisuk le hang Luka a lian 15 tuni, lawmten a cih theih tak, theih tak nak a Lai Siangtho sangkahte bel hi thei leh expository sermon khawng mah hih nuam se in a cih dan in ah maw. Ken expository sermon dan in ah. Tua ahih man ah topic zong koih sese lo, bang hang hiam cih leh topic khat koih leng mun kiu khat bek hong ensak ding, ahih kei leh tua tawh a kisaite hong lasak ding cih khat ka lungsim ah om, hoih lo ka cihna hi lo maw, topical sermon, textual te hoih lo man lo a ci ka hi kei zaw a. Hih expository sermon en dingin a kiukiu pan mate, Topa in eite a dingin hih Topa Jesu in hih parable a gen tak ciangin ah eite tungah bang hong gen nuam ahi tam, tuni takin ah Thanksgiving tawh kisai in ah eite in Topa in hong piak ding kammal bang ahi tam cih tawh kisai in maw, kong gen nop thu hi. In ah a context en phot ni maw, in ah Luka a lian 15na en leng pen Topa Jesu in gentehna thum na gen ahi ve maw. In ah zani tak Sia Kam in nuisak ziahziah zo ahih teh tuni tak bel dai hithiat lel ni maw. Ken tua bel kei hat ah gen thei mial lo, kaih ciah zong hi kawm pah maw. In ah kei bang tha ngah mahmah in ah maw, ahi zong tuni tak pen hi diaidiai dan khat in ah pai ni in ah, a sin kawm dan khat in maw, expository sermon khat a tangtang in ah en suk leng cin ah a context en masa ni maw. In ah a context ah bang kimu thei hiam cih leh hih parable thum, gentehna thum, a masa pen lai hilh zial i cia hong gen pak bo ci dektak liang hi. A masa pen, Topa Jesu in a tumang gen mate, tua ciang sum mansuah, tua ciang tapa taimang. In ah hih sungah a context en leng, a background maw, tampi i pai kei zo in ah themcik khat en leng, a background pen Luka 15:1 le 2 a kimu thei in ah, tua pen bang hiam cih leh khatvei Jesu thugen a ngai dingin siahdongte le mawhneite tampi tak a hong pai uh hi. Farisai mite le thukham hilhsiate phun uh a, hih mipa mawhneite tawh kikhawl in an nangawn nekhawm hi, a ci uh hi ci. Hih context hanga Topa Jesu in tua parable thum a gen ahi ve. In ah tutung zong Pasian in Lai Siangtho pen Topa humop kammal kisam ahihna maw, in ah hih context zong om sese maw, eite a dingin ah khatveivei ka cih theih bang om hiam cih, aw, Lai Siangtho sungah Job ah laibu om kei le bel maw, thu um mite ah i tel zawh loh thu i tuak ciang i lungkia pahpah ding ci leng ci den. In Job ah Lai Siangtho i et ciang i tel zawh loh thu tuak mah leng Topa in it mahmah, ei a ding a sia gel lo cih thei i hih cianga lungmuang taka kiphul thei. Khatveivei ken bang ci ka hiam cih, i haksatna khawng pen ei i kum moi deuh lai ci pak ni, kha sungah zong i moi deuh lai, Topa, ka haksatna vengsak o maw, vengsak o ci pahpah e. In tua zong Topa in zong hehpihna moi lai i ciah khawng vengsak e. In a tawpnate Pasian in kalthak khat suansak nuam in, i haksatna, i piahtana khawng hong phisiansak nawn lo in, i piahtanate tungah phulzawh nang tha khawng guan e maw. Amen. In a tua pen Khristian nuntakna sungah, Lai Siangtho sungah bang a en leng Mate a lian 4na hiam, sungah Topa Jesu in tuipi daisak ahi ve maw. Inah nungzuite in, he, hih pen kua hi peuhmah leh ci-in a deng ciang nungzuite in, Topa, ka upna uh hong khangsak ve maw, a cih leh Topa Jesu inah dawng lian lo in a pin a deng ciang a upna a khan theih nang, upna sungah a thut lut theih nang a, tuipi, huihpi tuihual tuaksak leuleu in a hiat tawh ciang daisak nawn lo. Ke, tuna tuipi tungah hong pai vo leh upna khang nuam teng ci dan a hiang, Peter bel tuaksuk sam cih dan khat maw. Inah i kha nuntakna sungah zong Topan i upna level, level hong khat tak ciang khat veivei i piahtanate hong vengsak den nawn lo inah, piahtanate tua guah thuak zawh nang, phul zawh nang tha zong hong guan maw, hong picingsak zawh cih dan maw. Inah tua ahih manin hih sungah denga Job tawh kisai a, tua teng Joba tawh kisai i gen pakin thu um mite in i nuntakna sungah zong tuak kha ni maw. Inah nung inah zong bang gen ka hiam cih leh, Pasian itna i tel semsem, i picin theih nang pen Topa itna zong i tel semsem kul ahi ve. Inah i tel semsem ciang bang tawh kibangin genteh thei zel i hiam cih leh, naupangte pen nu le pan it mahmah cih thei ahih mana, mate a ci uh a nat ciang nu le pan a sikhan a va paipih inah za kisunsak na mahmah ahi ve. A nat mahmahte nu le pate tum ngawp in, heh in, nu aw pa aw, hih nong hih cin tai lo inah, na semsem nu le pa kawi semsem, kawi tautau, nai nai a cih kawm mah a. Tua pen kha sungah i khantohna khat zong tawh ki-en thei maw. Inah i nuntakna sungah i tel zawh loh thute i tuak hun ma, Topan i it cih i tel mahmah nak leh, haksatna i tuah semsem leh Topa i pom semsemna hong hisak thei. A hiang i tel cian kei leh pen tai pahpah, tai pahpah tha dih ve. Israel mite kum 40 sung i wilderness, sehnel gam sungah a om pen thu thum, piahtana thum nei ahi ve. A piahtana khat pen bang hiam cih, Topan eite hong it taktak mah a hia leh ci thapai. Does God love us? Topan eite hong it taktak mah a hiam? A nihna ah, Topa in eite hong khual taktak mah a hiam? Kimu thei ahi ve. Hih tuak inah a lung uh kepah, haksatna khat tuak inah a lung kepah. Egypt gamah om hi leng maw, hih dante tuak lo ding cipah cipah. A thumna, a piahtana uh pen bang hiam cih, is God powerful? I biak Pasian aw, hong hon zo dingin a vanglian takpi mah a hiam? Tua teng tawh kim veivei inah, Pasian in tua teng a awng ma dong, mate, a up theih ma dong ci mai ni. Inah tua ahih mana eite nuntakna sungah zong pen khat veivei i tuahkhak thute inah Topan kei hong it takpi mah a hiam ci hong dongsak thei ahi na leh, Topan kei hong khel takpi mah a hiam? Peter bang pen bang hiam cih leh, tui tungah huihpi le guahpi a nun lian le heh luai cia, Topa Jesu ko si leng nang awlmawh lo maw ci ahi ve maw. Lai Siangtho in bel Peter ci lian kei hiang, Lai Siangtho siamte in a et ciang Peter kammal pen nungzui teng khempeuh i kigawm sang ama pau tamzaw hi ci ahih teh Peter a ci pong hiang maw. Inah Peter bel na ci lian lo inah, Topa ka sih ding uh nang hong awlmawh lo maw ci. Topa Jesu in zong awlmawh lo hi keng e ci tuan lo maw in, a nuntakna tawh lak a nunglam ciang Jesu tawh hong kikhawlkhawl inah, singlamteh tungah Gethsemane huan sung amaute a ding a nuntakna pi a tuahkhak thu khempeuh mu. Singlamteh tung ama ding sih, a sihna, a nuntakna a vekpi a neih khempeuh a kipiakna a muh tak ciang, a laikhak a hatna sungah bang ci hiam cih leh, သင်တို့ကို သတိနှင့်ကြည့်ရှုတော်မူသည်ဖြစ်၍ note pen hong encik mahmah, hong it mahmah, hong khual mahmah ahih manin na lungkhamna khempeuh amah tungah na suan un ci ahi ve. Amen. Pasian tawh a kikholh, kum 3 kikholh a nuntakna na lengpia a, na khempeuh a neih khempeuh a sunkhiat a itna a muh tak ciang, ama inah a tel ma inah, Topa nang ko hong khual lo maw? Si le hong nang awlmawh lo maw a ci pa inah, nang hong khual mahmah, hong it mahmah, na khempeuh hong sepsak ahih maninah, na lungkhamna pawlkhat a lian deuhte zong ci kei, a vekpi inah Topa tungah suan in ci maw. Amen. Ei thu um miten khat veivei bel Topa i kisapsak lohna khong zong om e maw. Hih bel neu pian lel ei, Topa kul sam kei cih dan. A lian pian khong ah bek a Topa kisamsak cih dan maw. Inah Peter na bang ci hiam cih, neu ta leh lian ta leh na haksatna khempeuh uh Topa tungah paipih un ci maw. Inah i thu a pai kik ni maw. Inah hih thu tawh kisai inah, hih context hang inah Topa Jesu inah hih parable gentehna thumna gen inah, a tuamtuam a thumin zong gen leng zong kigen pak thei mah inteh maw. Pawlkhat in missiology lamte bangin, amau i missiological hih perspective tawh a et tak ciang a bang ci hiam cih, aw, tumang i cih pen a man lam kithei hi napi inah amah le amah ciah thei lo cih dan a maw te, na en tua ciang, aw, summang i cih pen a man lam zong kithei lo. Ina a neipan zon cih takah a zon kul cih dan ahi zong maw tuamtuam na ki ahi zong a tuni en tawte gen kei ni na a diakdiak ina 11 pan 32 tapa taimang tangthu themcik khat kikumsuk leng ut hi ang maw ina. Khat veivei ka ngaihsut ciang theologian ten zong a ci na kei zong ka ngaihsut ciang bang hisa ka hiam cih leh hih tapa taimang tangthu pen hi thei leh tapa taimang cih sang la, bang cia itna tawh a kidim pa tangthu cih khawng hi leh kilawm zaw mahmah hi ve. Amen. Tapa taimang zong hi mah e maw. Ahi zong ina a thu i et et ciang ina amah i major bang cia a gen noppi Topa Jesu ina hih thu thum en leng zong Topa Jesu a gen noppi pen bang a hiam cih leh muhkikna i hangin lungdamna, a mangsa khat muhna hangin a lungdamna. Ahi kei a neipa i a tu a it mahmahna, i sum neinu in a sum a it mahmahna, pammaih a sak mahmahna, pa in a ta a it mahmahna maw, ci-in a kimu thei in ahi sungah i vekin a Lai Siangtho zong tuni khawng i sim man nai kei khak le maw. Simkhawm, simkhawm zel ni na, nung ina Bowling Green a pai ina bang gen ka hiam cih leh statistic tawh piah kai ve. Ken ci leng ki-um lo kha deih cianga research bawlte i research a yah cina. Thu um mi tu laitakin a leitungah 2.4 billion ahi diam ne, 2.4 billion khawng ki-om ina. Tua sung pan ina Lai Siangtho simte i et tak ciah hia ken graph tawh piah e. Ina, research a kibawl ngiat maw, tua graph tawh piah na bang kimu hiam cih leh pawlkhat in pen, kha khat, nipi khat in a Lai Siangtho nih vei a sim percent bangzah. Christian te sungah maw. Tua ciang kha khat a khat vei a sim pen percent bangzah. Tua ciang kum khat a khat vei zong a sim ngiat lo pen 29% a mai ve. A koi bang ci peuhmah a ding mate. Ina tua pen graph tawh pia ina tua ahih manin a tuna eite sungah zong mate i sim loh khong a sawt pianpian khong a om khak le ci ni ei. Um sam keng maw, in kha sungah nuamsa mahmah, Pasian it mahmah ahih manin a Pasian kammal sungah nuamsa mahmah ding ci hong um ing. Ahi zongin a i vekin a Pasian kammal simkhawm ni maw. Ina khat, nih, thum. Tua ciangin Ni tawmkhat khit ciangin a nauzawpa in ama neihsa teng zuakin a sum tawh inn panin a gamlapi ah paikhia a, a sumte a phengzat gawp hi ci. Ina hih sungah en leng Topa Jesu a gentehna maw. Ina bang kimu thei hiam cih leh mi khat ina tapa nih nei ina, a tapa nauzawpa in, pa, kei neihsa dingte hong pia in, kei ngahzah ding hong pia in. Hih sungah saupi na gen kei ni na, mihingte pen Pasian in hong bawl lim ina dinga ka cih bangmah in thuhilh dan pian zong hong hi ding maw tuni tak bel. Ina hih sungah mihingte i primary Pasian i hong bawl cil ina ei i hihna masa penpente lakah khat pen bang hiam cih leh Pasian tungah a kinga ding, dependent dinga hong bawl ahi ve. Ina hih sungah hih a naupa in pen kei a kei ngahzah ding hong pia in, ken ka ut bangin keiman zek ning, keiman zang ning, keima ut danin a zang ning cihna Pasian kiang pan independent hih nopna khat maw kimu thei. Ina hih sungah bang gen nuam i hiam cih leh tuna ei kha Christian te zong i nuntakna sung khat veivei pen independent pen thupi mahmah kisa maw, thupi mah hi. Ahi zong ahi Lai Siangtho sung bang en leng Piancilna 2:15 bangah en leng bang hiam cih, Pasian in ei hong bawl cil lim in a bang ci zel ka hiam cih leh sang naupangte kiangah, we are primarily human being, not human doing. Eite pen Pasian in a hi ding, amah tungah a kinga dinga hong bawl, human being, amah tungah a kidependent dinga hong bawl ahi ve maw. Ina tua pen Pasian kiang pan i paikhiat liang nak le bang tawh hong kizom thei deuh hiam cih leh Pasian kiang pan i dependent nop tak ciang a phengzatna man zong ei tuak lo ahi ve maw, hih parable dan hi leh. Pasian kiang panin a i dependent nop hong i bang ci dinga ei, i kingak nop lo, i paikhiak nop, i suahtak nop leh ahi lamzaw kitung lo tuak hi e. Maw, ahi lamzaw kitun tuak lo. Ina hih sungah bang ci hiam cih leh paikhia in a sumte phengzat ngawp hi. Tuna zani in a naute kiangah bang gen ka hiam cih leh Pasian in hong piak resources te pen, resource i neihsa i cih tak ciang a i hun zong pa, time, talent, money, I neihsa Pasian i hong piak talentte zong pah, i hunte zong pah, i neihsate zong pah. Tuate pen dependent tan keimah ut bangin zang ning, kei aitang ding pian a cih tak ciang bang tawh kizom hiam cih leh hoih zawkna in zui lo ahi ve. Ina tuni i ngaihsut theih ding thu thupi ka sak mahmah khat hi maw. Ina thu thukpi ina thu saupi ina gen kei ni. Ina i nuntakna sua khat veivei Topa tungah i kingak nop lohna pen bang zong ina kimu kha thei diam cia, Topa ka neih khempeuh nangmah a hi ta maw i cih theih lohna khat zong hi pah thei maw. In khat veivei sawm a khat piak i cih khawng, cit piakna, lungdam koh biak piakna i cih khawng pen Pasian ei sum khawng a kisam hi kei. En khat veivei ei Topa Pasian a huhdan khawng a kinei e maw. Tua pen i piak ciangin a thu tampite lak a khat khawng gen pak leng bang hiam cia, ka neih khempeuh Topa nang a hi ta a maw i cihna hi ve. Tua in ei pen i pheng zat ngawp theihna, ut bangin a mawte, bangci a hoih lo lam i tun theihna pan a hong kem ahi ve. Hih ka neih khempeuh Topa, Topa ka bangkim nang tung a kinga hi tang a maw. Khat veivei video khawng en leng hih pawlkhat in bangci thei hiam cih leh, kei bangmah lo sung pan a kipan hing ci. Ganhingte le mihingte i kilamdanna khat bek om ahi ve, i vek a Topa Pasian tungah kinga. Tua pen bang hiam cih leh hih sungah en leng Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho in a kem dingin a koih hi. Ganhing le mihing i vek a Pasian tungah kinga hi na piangin i kilamdanna khat pen Topa in mihingte pen aman resources hong pian a, nang sem in a, hih inla na khut i a sep thupha tawh ken hong pia ning cin a tua bek. Tua bangah i sep leuleu tak cia bang hi thei hiam cih leh, aw, kei tha tawh ngah ing ei, tua hi ve Pasian in a cihcih. Nuamsa in na ci theih ciang kei tha tawh ngah ing ci peuhmah ken a cih maw. Tua ahih manin a tuni a semsem in a hih sungah i om tak ciang a Topa kiang pan independent i hih nop loh ding maw. Ina tua khat pen hih a masa in a kigen nuam suak a maw. Topa in pawlkhat in bang, kei bangmah lopi pan a kipan kai ve. Bangmah lopi pan na kipat le tua ngaihsutna bekbek, sipuai i bawl theihna ngaihsutna bekbek zong Topa kiangah hong pan hong pai hi ci den kai ve. Bangmah lopi pan kipan cih om ngei lo. Tun a haute zong en leng Pasian i a piak resources khat pan na hong bawl khia bek. Hih pen kei bang thuksa mahmah ing maw. Hih bangci dia, aw, hi ta a i cih pah theih ding ahi kiam, thuthukpi khat koi pan ei mihing pen Pasian in ei pen dependent being i hih lam mangngilh ngei lo ding hi hang. Halleluiah. Topa tungah a kingate i hih lam mangngilh ngei lo ding hi hang. Nuamsa i sep thaman tawh ne mah ni, nuamsa mah ni. Ahi zong tua sep theih nang tha hong pia, i sep theihna a na mahmah zong Topa kiang pan hong pai hi. Leitungah Pasian bawl lo a a om bang om mawk. I ngaihsut theihna zong Topa hong piak hi lo maw. Mate, tua ahih manin a Topa tungah a dependent te i hihna maw. Hih tapa taimang tung pan. Tua ahih manin a dena kong cih bangah thulu hong nguang lo hing. Bang hiam cih leh verse by verse en nuam zaw i hih manin maw. Ina, hih sungah sim leuleu ni ei leh, a sum neih khempeuh a zat mang khit ciangin. A sum neih khempeuh a zat mang khit tak ciangin a ci. Tua pen ama lampa ahihna, ama lampa a khelhna hi na, ama i control theih loh context khat om. Tua a omna gam a kialpi tung. Tu laitakin ah Pasian tung panin a dependent kisan kei hi thei ngei ci mah ni teh. Zong tawmvei khawng khom kha mah ni hang. Maw, tawmvei khawng pen, aw, mai, tawlkhat khawng pen ei le ei zong hi ngawp thei mah ni. Ahi zongin ah, gentehna na kialpi na tung kei le zong a cidam lai ah te na sem thei ding, sum deihtak ngah thei lai ding ci ni. Ahi zong ama khawl, Topa Jesu in hih a gen sese ciang, ama hi control theih loh situation khat piang mawk ahi ve. Ina tuni i gen noppi pen bang hiam cih leh tawmvei khat ei le ei zong hi thei kisa mai mah ni. Ahi zongin ah mailam ah bang piang ding hunte hong kikhel thei, nate hong kilamdang thei ahih man hi thei na kisakna hih sungah Topa Jesu hih sese ngen loin zong gen thei napi in bang hang hi ci sese hiam? Ama control theih loh dinmun khat tung. Tua in ah cimawhsak in mite i vokcing mute i theihsa hi maw? Hi a tangthu gen kei nian paisuk pak zatzat ni na. Tua ciangin a bang cia le hi a sim leuleu ni. A tawpna ah thu ngaihsun thei a, ka pa nasemte khempeuh in gaihzawh lohin an khamval nei uh a, tu-in hih lai-ah gilkial in a puksia ding ka hi ta hi. Topa aw, Pa aw, nang ka khial khin hi. Na tapa cih dingin zong kilawm nawn lo ka hih manin. Tua ahih manin amah a kithawi in a pa kiangah a ciah kik dingin a pai hi. Ahi zongin inn a tun ma-in a pa in na galmuh a, hehpihhuai sa mahmah ahih manin va delh in a tapa gawngkawi in a nam hi, ci. Hih sungah tua ahih manin thu ngaihsun thei a, nung lam khatvei ka sermon in a bang tawh gen ka hiam cih leh R nga tawh gen ka hi ve, five R ci-in ah. First, a masa pen reflection, thu ngaihsun. A nihna R pen bang hiam cih leh resolution, thu a ngaihsutna pan khensatna khat hong nei thei. A thumna R pen return, tua khensatna in a pa kiang hong zuansak thei. A lina pen bang hiam cih leh restoration, Topa'n amah puahpha kik ci ding hiam, restore kik. A ngana rejoicing, lungdamna lianpi om ci-in ah. Tua hih sungah en leng, hih sungah a tawpna thu ngaihsun thei a kici ziau hi teng, ahi zongin ah limtakin a simin a Lai Siangtho dangte, Mang Lai Siangtho ahi zong a Lai Siangtho dangte en leng thu hong ngaihsun a ci maw, thu hong ngaihsun sun in a, thu hong ngaihsun tak ciang zani naute kiangah bang ci ka hiam cih leh, tu laitak ei pen hih technology hun sungah thu ngaihsut man hun zong om lua hi ve. I thu ngaihsut ei nguak om sunsun leng i phone tawh hi pah. Limtakah a thupi nuntakna tawh kisai thu khong kingaihsun man lo hi ve aw. Thu kingaihsun het lo. Thu ngaih ka siang gen hi mai maw, kei pan kipan hi. Mi ka cihna hi kei. Bangci dia, i home thong sung nangawnah i phone kilawng in ah i nuntakna a thupi mahmah question. Zania ka kigen uh bang, hu nang kua? Tua ciang, nang bang hih dinga hiah leitungah Topa'n hong koih cih. Hih banga ei nuntakna tawh kisai question te khong cih thadah a thupi pian thu khong i ngaihsut hithiat man hun ding, a hun ding a om lo hi zaw, hi lo zaw in ah kingaihsun lo ahi ve. In ah tua pen, tu-in ah bangci a kimanlah den ci mai ni, i phone tawh bang tawh. In ah hih sungah a thupi mahmah khat i gen nop pen thu hong ngaihsun a ci. Ama nuntakna ngaihsun, tuni zong ei teng khempeuh in ah i nuntakna a ngaihsun hi leng bel khensatna pawlkhat zong bawl thei maitak ding ve. I ngaihsutna tu le tua i dinmun le mailam ah hih sungah bang ci hiam cih a thu ngaihsutna ah, kei hih bang dinmun tung ing cih khat. Nu aw, kei hih sungah tung hi veng e, kei hih dana ahi mi hi veng e. Tua ciang bang mu hiam cih a mailam ding mu a ngaihsut ciang, nu aw, kei pen a si tektek ding hi veng e, hih sungah om suak leng kei a si ding hi tang a ci. Tuni thu ngaihsun leng hih thu nih bel pawh hamtang ding ahi ve. Aw, kei a si ding mi hi ngei maw. Tuni kei hih tengah om lai ka hih teh ken khensatna bawl thei lai ing cih pen hong suak ngelngel ding. Ahi zong en kingaihsun kha lo ahih cianga nun suak ngei lo mate. Thu i ngaihsun man uh i phone tawh a ngaihsun dih ci dah, i mantai nak le khat vei bang zingsang i mit i hon lian nak le i phone hi pah maw. In ah thu hong ngaihsut tak ciang bang mu hiam cih, aw, kei hih tengah om suak leng pen kei sihna a manawh hi ing. Tua ahih manin ah bangci hiam cih leh hih sungah kei kithawi in ka pa kiangah ciah ning in ah a cih ding teng zong ngaihsun ahi ve. A cih ding mah ngaihsun hiam cih leh, Pa aw, Pasian tung le maw, nangma tungah ka khial khin hi. Na tapa cih dingin zong kilawm nawn lo ka hih manin na nasem khat bangin hong bawl lel in ci. Hih sungah Mang Lai Siangtho ah en leng, your highest servant, na kawm nasem ci. Nang in na inn ah nasem zong ci ngam lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho William Barclay bangin a gen ciang, ordinary slave, taman nasemte pen a nasepsakte inn a om in ah a innkuanpihte khat bangmah suak thei hi ci. Ahi zongin a tapa taimang in ah na nasem na kawm highest servant a cih tak ciangin ah inn ah a om ding a sila ding na lengah amah kilawmsa kisa nawn lo. Tua ahih manin ah ni tha na piak, na ut hunhun ah na phiuh theih, na fire theih, mate hih lam kam kawm leng na fire theih ding, na highest servant bangin bawl in ci zen ahi ve. Tuni ei teng zong khat veivei Topa mai-ah tun bel kilawm pian lel ing e, ka vengte sang kei hoih zaw ing khawng i cih le maw, limtakin ngaihsun leng. Tapa taimang in bang ci hiam cih leh, na inn ah a om ding, na innkuan khat bangah a om na nasemte ding zong kilawm nawn keng ci ning in ah, Pa aw, bangbang hi leh na kawm na ut hunhun ah na nawhkhek theih nasem khat bangin kei hong bawl in ka ci ding hi ci-in deng in ah hih sungah en ni. Deng in ah Topa Jesu in a genna a tapa in ah, Pa, koih, ka ngah dih zah hong pia aw, give me, pia in ci. Hih sungah bang ci hiam cih, kei hong bawl in, make me ci maw. Kha sungah tua zong step hi ei maw. En, tu na tapa taimang in ah hong pia in, kei ngah ding in ah kilawm hi nawn. Pa aw, khial ta ing. Na inn ah teng ding nasem hi lo, na kawm nasep khat bangin ah kei hong bawl in ci ahi ve. Topa in a thuk zaw in hong telsak ta hen. Topa in mimal kim hong hopih ta hen. Ka ci ding hi ci-in a tok khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, pawlkhat dan a kap in ah tua sungah om suak lo in ah bang hiam ci, amah ding in ah ci maw, kithawi in ah bang ci, ding in ah a pai hi ci. Tua pen kisikna taktak ahi ve, true repentance. Ken ka gen ciang bang tawh gen zel ka hiam cih leh, kisikna taktak i cih pen hih sungah, Sawltak a lian 3 a neu 19na en leng zong, na mawhna uh kisik unla Pasian kiangah zuan un. I mawhna a kisik ciang bek hi lo in tua tawh man loin Pasian lam manawh a pai ta, tua pen kisikna taktak ahi ve. Amen. Lai Siangtho sungah en leng maw, kei mawh ing a ci midang tampi om ei. Saul in ah Samuel in a tot tak ciang mawh mah ing ei ci. Judah Iskariot na gawh ning mawh mah ing ei ci. Ahi a Pasian lam zuan in a pai lo, Pasian lam zuan in a Pasian mai manawh lo. Tua pen true repentance, kisik kikna taktak i cih pen bang tawh kibang hiam cih leh, khuai i a true side of khuai tawh kibang ahi ve. Khuai khat in a sai nih om ven maw, sumtang khat, a langlam khat pen repentance, kisikna taktak. A nihna pen a kisikna tawh khawl lo in Topa kei mawh tang a ci-in a Judah Iskariot bangin a, hia kei kilawm nawn keng, kei mawh ing. Saul bangin a kei mawh mah ing ei ci hi loin a David bang le hih tapa taimang bangin a mawh ing ei a cih tawh khawl lo in a kihei in a Topa lam a kizotna, Topa lam hong nawhna pen tua pen true repentance kici hi. Halleluiah. Topa in mimal kim hong telsiamsak ta hen. In a khat veivei i hilh ciang bangbang tawh hilh ko hiam cih leh, true repentance i cih in dimension thum nei hi ci maw. Intellectual, emotional and volitional. Intellectual na theihna, aw, kei khial ta mah tang a, Topa, kei nang neihsa, nang tungah kidependent takpi kei, kei ut banga gamta, ahih kei leh i khelhna kiphawkna ci pak ni intellectual. A nihna khansa, tua i a result a khansa, hih sungah tapa taimang in zong tua thuak ahi ve, hih tengah en leng maw. In a mawhna kithei khansa, tua tawh man lo in a volitional a kici ahi action pa maw, Pasian lam hong kihei ta. Tuni Tapidawte i nuntakna sung en leng tampi tak pen volitional pa lo. Kisik, aw, zong kap zel, crusade bang kibawl le kap zel, kap zel. I khitui zong luang, khitui zong kihau mahmah hi inteh ci, ci se. In a tua tawh pen Pasian lam a kihei a nuntakna kimanawh lo. Mate, tua ahih manin a zani naute kiangah bang gen ka hiam cih leh, tua bang ka cihte kei mahmah zong a kici hing maw. Naute kiangah bang gen ka hiam cih leh, salvation khit ciangin a sanctification hong pai hi i cih cih tua maw. Topa in ama tapa Jesu lim le mel sun a eite hong bawl nuam, Pasian lamah a kihei. Tua pen repentance i a aspect khat ahi ve. Kisik taktakna sung a pa maw. Tua a pa kei leh i ngaihsut ding kisam. Tua ahih manin a pa hi ci, ahi zongin a tun ma-in a pa in na galmuh hehpih huaisa ahih manin va delhin a tapa ngawngkawhin a nam hi. Hih sungah sermon tampi tak kibawl ka cihna sungah sermon khat pen bang hiam cih leh, the prodigal surprise. Surprise na ngah ngei uh hia? Kei ka nun, tu hi ciang kum 10, oh, ka kum ngen zel veng mate. Kum 32 sungah, ci mai ni ei, ka kum ci zo kaih te, kum 32 sungah surprise khat vei ngah ngei kai ve. Ka ngah pen nungkum sawn hiam, nungkum hiam tel lo. Ina ka sang uh ah, ko APNTS Myanmar Kawlgam sang naupangten thei vet lo e, pongman worship mah hi na, kei zong pongman worship ding ci. Hi dana pai e, tua le lawmten mei, a ding cia mei khong sum hi dina, a bang cia le ci bangmah thei lo te amau kek hong tawi hi na. Surprise, ei Kawlte cih dan le surprise hong taih maw. Surprise hong taih ina, sangah nasep lu hong lungdampihna uh a surprise hong taih maw. Ina hih sungah tapa taimang pen a pa in, itna tawh a kidim a pa in surprise na taih ahi ve. Ama ngaihsut pen, pa aw, na inn ah om nasem bangin ci leng zong sang zo lo mai deih ciangin ah, pa aw, na kawm sila bangin ah kei hong bawl in ka ci ding a cih pen a pa in ama ngaihsutna tawh a kilehbulh a lam et het loh khat ah a pa in ah a galmuh phet in ah na delh in ah hehpih huaisa mahmah ahih manin va delh in a tapa ngawngkawhin a nam hi ci. Hih Lai Siangtho first century hun sungin ah context Lai Siangtho siamten a ngen tak ciangin ah a diakdiak in ah papi khawng tai ngei lo hi ci. Papi khawng a pai le damdam a pai, papi khat tai vava cih khawng om lo hi ci maw, amau context ah. Ahi zongin ahi Jesu in a ngen tak ciangin a kanval khat a, ngeina kanval a Topan a tapa, hih pa in a tapa it lo mahmah ahihna manin ah ngeina om ngei lo khat kanval nangawn in ah va delh in ah va ngawngkawi in ah nam in ah a tapa ngawngkawi in ah kap hi ci. Vokkuang ngei pan hong pai khat pen zong namtui khol lo kha ding ahi na. Ni tampi zong an ne zo lo ai cia gim mahmah kha ding, kei bang ngaihsunsun e, kawi in nam ci ci leng pen a. Khat veivei ngaihsut suksa pong e, imagine maw. Ina, oh, a pai a itna. Lai Siangtho Marku a lian 2 a hiam sungah en leng bang kimu thei hiam cih leh, miphakpa khat in, miphakpa khat in ah Topa Jesu kiangah hong pai in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, nong damsak nop leh hong damsak thei teh ci ahi ve. In Topa Jesu in ah hong damsak nuam mah ing ci-in ah Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, a khut tawh lawng in ah ci sese in damna a pia ci. Topa Jesu in mi khawng a gal pan zong a damsak zel ahi ve. Mawte Lai Siangtho sungah tampi tak kimu thei. Ahi zongin ah miphak khat i cih pen amau pen a phak natna uh a kilawh thei nam, contagious ahih manin amau pen kituam koih. Hih miphakpa pen gentehna in ah papi bang hi leh pen a zi in zong a khut tawh a let zoh sawt mahmah ta ding, a tate in zong a let loh sawt mahmah ta ding, kawi ding ci nai kei aw. Mi limlim hi a kawi a let loh pen a kum bangin pai ta ding. Ahi zong Topa Jesu kiangah kilawm kisa lo lua. Ahi zong Topa Jesu in kei hong damsak theih nang power nei. Ahi zongin ah kei miphak khat hong lawng ngam, hong damsak ngam ding hiam ci-in ah Topa, nang nong damsak nop leh hong damsak thei teh cih leh Topa Jesu in a khut tawh lawng in ci sese. Tua pen Pasian hong itna hi. Topa Jesu in hih pa itna tawh kidim pah ngen ciang vantunga i Pa zong kha lamah hong pongsawngsak ahi hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in a gal pan damsak ziau thei lo hiam? Lawng in a damsak hi sungah en leng a pa in a kawi in a, nam hi delh in a ci maw? Nam hi ci, tua hun lai en bel tu tungah i et ziaute khawng a tai velvel, tute khawng zong tai thei le ci lamdang kisa khol lo ding. Ai, a context tawh limtakin en leng Topa Jesu in pa i hong itna bangzah in lian hiam ci a hih parable sungah a na gengen ahi ve. Halleluiah. Topa in mimal kim hong telsiamsak ta hen. Khoi simsuk lai ni maw, man dekdek pian ta hang ei. Ina 21na i vekin a sim leuleu ni. A tapa in, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi. Na tapa cih dingin zong ka kilawm nawn kei hi, a ci hi. Ahi zongin a pa in, na nasemte, a nasemte sam a, hong manlang un, puan hoih pen hong la unla silhsak un. A khutme ah zungbuh bulhsak unla, a khe ah khedap zong bulhsak un. Tua ciangin i bawngno limci pen hong go unla, lungdam pawi bawl ni. Ka tapa a sisa hong nungta a, ka tapa a mangsa hong tungkik hi, a ci hi. Tua ahih manin lungdamna pawi bawl a kipan uh hi. Hih sungah a lunglut huai mahmah Topa Jesu in a genna ah, nidang ka simsim hang ka muh ngei loh ka muh khat pen lungdam ko liang kai ve hi ka muh teh. Aw Topa, nang kei hih zah a hong it maw? Hih sungah en pak ni. A tapa in bang ci hiam cih leh, Pa aw, a kawi khit ciang, Pa aw, nang Pasian tung le nangma tungah ka khial khin hi, na tapa cih dingin zong kilawm nawn keng. Hih sungah verse 18na en ni ei. Aman a pa kiang ciah ding hong ngaihsut teh, a ngaihsut pen bang hiam cih leh, na tapa cih ding zong kilawm nawn lo ka hih manin ah, na nasemte khat bangin bawl in cih ngen zong ngen siat man nai lo, a pa in khawl in, khawl in. Koi manlang takin a puan hoih pen va la, zungbuh hoih pen va la, khedap hoih pen va la. Ei hi leng pen koi pai o, na mawhna teng ngen khat khit khat ngen. Hih sungah Topa Jesu in hih parable a gen tak ciang, kei hih ka simsim sung ka lung ngaih ngaih sungin ah, Topa in bangzah takin, Pasian in eite bangzah takin hong it. I mawhna khawng maw, mihingte in bel na mawhna hong sut o, khoi ngen o, nang bang teng sem khial ci. Pasian in i mawhnate nangawn i ngen ding, i pulak ding nangawn hong deih lo hi mai ve aw. Ken tel zo ing, ken thei zo ing, gen kul nawn keng, hoih ta. Pau nawn ken, pau nawn ken, puan hoih pen la un a ci ahi ve, halleluiah. Kei bang thuksa mahmah e maw. Ei leitung mite in pen ki bang ci a khat a mawh leh, pawlkhat bang hi leh ciang, nute in bang i neu lai leh ciang khawng tawh ngak khol maw, kei ngen dih o. Hih sungah a pa in ah, a kampau tawh teng gen ning e a cih zong man nai lo. Kong ngen dan ding thei kei mah ing, ahi zong thuksa mahmah ing ken. Jesu in Pasian itna a pungsawng hih pa i a gen le tapa taimang pa a gen khat veivei mi tampi takin ah mawh kisa lua, khial kisa lua, kei koi bangin ah Pasian mai zong ding. Pawlkhat bang a bang ci diam ci a, i mawhnate pen Pasian mai a khat khit khat kilak datdat dingin ah Pasian in. Hih sungah Jesu in a gen nai le, i pa pen itna tawh kidim lua ahih manin ah, pau nawn ken, ngah ta, nong ciah limlim pen ka lungdam ta hi. Puan hoih pen hong la un. Khedap hoih pen, zungbuh bulh pen hong la un ci-in a tawp dong pausak man lo zen ahi ve. Amen. Pa aw, na nasem khat in bangin hong bawl in a cih dong pausak man lo. Hoih ta. Pasian i hong itna pen tua zah hi zen ve aw. Tua ahih man tutung Thanksgiving ah i lungdam ko ding tampi takte sang Topa itna hangin a lungdam ko ni. Deng ciangin a themcik khat tua tawh hi i man ciang hong gensuk ning. Bangzah takin Topan ei hong it. Bangzah takin a Topan eite hong khual, eite ading hong sepsak. Khat veivei bangci thei ka hiam cih leh, ei i foundation Pasian itna i tel ma a tunglam kikah to ngawp e. Ina tua pen kei bang cidam huai sa keng maw, i tapidaw nuntakna Pasian itna i tel mahmah nak leh nunglam ka thungen kha bangci ka hiam cih leh, Christian nam nih om hi ci ka hi ve. Nam nih sungah phi vive hi na, khat pen a phunphun le a phatphat. A phunphun i cihte pen Pasian itna tel lo ci mai ni ei, siang ngen i Lai Siangtho tel lo, Pasian itna tel lo ahih manin haksatna khat a tuak nak le phun pah ding a i cih dan mai na. Ahi zong a phatphat i cihte pen Pasian in it cih thih thei ahih manin a tuah khak a haksatna tungah zong Topan kei hong it ahih manin hih pen kei a dingin a Topan khial ngei lo ding hi ci ahih manin a phatphat thei ci-in a gen ing. I ni sungah en leng Pasian itna bangzah takin lian mate. A kam teng zong mansak man nai lo. Ei leng pen khoi zong muanhuai ding na hiam aw, zinglam khawng ciangin ah nong kitom kik leuleu ding hiam aw, limtak en phot nei, saung cih kala cih khawng zong om mai thei maw. Saung cih kala cih khawng, ahi zong a pa in ah nong ciah limlim ka lungdam lua hi, pau nawn ken. Puan hoih pen silhsak un, khedap hoih pen bulhsak un, zungbuh bulh pen bulhsak un. Hihte expound nawn kei ni maw, a khedap a puan a zungbuh cihte in ah an paisuk zatzat ni. Man kuankuan ta hang in ah. Tua khit ciang bangci hiam cih leh, hih sungah khat en lai ni hei. Hih sung tawh hong khawl leng hi, ahi zongin a tuni ka lungsim ah hih khat en lai leng ut ing maw. Mi pawl, ei pawlkhat a dingin a zaw a kisam kha zong hi thei. Sim ni i vekin ah tua laitakin. Tua laitakin a tapa uzaw pen lo kuan hi a, vaicia inn hong tun kuan ciangin lamna le lasakna gingte a za hi. Amah in zong nasemte khat sam a, bang thu om ahi hiam? Na naupa hong tungkik hi, cidamin hong tungkik ahih manin na pa in bawngtalno limci pen go hi, ci-in a nasempa in a dawng hi. A nuai a simsuk lai vet ni maw? A ta uzaw pen a hehsuak mahmah ahih manin inn sungah zong hong tum nuam lo hi. Tua ahih manin a ta hong sung tum nadingin a zol hi. A tapa uzaw in, tu-a beisa hun sung khempeuh na nasemte khat bangin nangma adingin na ka sem a, na thute zong kong nial ngei het kei hi. Kei bang hong pia ngei na hi hiam? Ka lawmte tawh pawi ka bawl nadingin keel khat nangawn nong pia kei hi. Ahi zongin hih na tapa in na neihsa khempeuh numei paktatte tungah zangmang khin a, hong ciah kik ciangin bawngtalno limci pen na gawh lai hi, a ci hi. Hih sungah thu khat bekbek en pak nuam hang maw, in ah ka gen noppi pen dengah a mai-ah Pasian itna tawh kisai themcik khat ka thukhup man ngen nuam ka hih man. Hih sungah thu khat bekbek i et nop pen a ta uzaw pa, a pa tawh a omkhawm pa pen a hehsuak mahmah ahih manin ah inn sungah zong tum nuam lo hi. Tua ahih manin a pa pusuak in ah va zol hi ci maw. Hih sungah en leng khat veivei Henry Nouwen a nih a gen khat tha ka ngah mahmah khat zong hong hawmsawn pak vet ning in. No, aman bang tawh zong etkak hiam cih leh spiritual level, spiritual stages. Kha lamah na level koi hiam cin aman hih enkak in a tua pen thuthuk sa mahmah ing. Nang a naupa dinmun mu ahih kei leh a upa gentehna pakin a upa ci leng. Hih sungah hih teng i a thu, hih teng a hehna a thu en leng pen a naupa, a pa in sia mahmah khin hi napi in ah, a pa in itna a lah, a letkhan, a pawi a bawlsak pen a upa a heh ahi ve. In ah tua a lai ka simte kei bang khat veivei ka nuntakna sungah keimah man teci hong pangpak ning in ah, ka sangkah lai, ka teci hong pangpak ning in maw, ka sangkah lai na bang hi hiam cih leh, kei pen lai hanciam kisa mahmah. Ka neu pan ka pa pen sangsia maw, lai lam ahih ciang, lai hahkat pen ci mai ni hong sawl den ahih ciang a, Ka neu pan pen kei hih theih zah hanciam ding ci, hanciam mahmah Lai Siangtho sangah zong hanciam mahmah in ah, tua pen haksa mahmah ngei e maw, in Lai Siangtho sang kipat cia haksa sa lua. In khat veivei bang a puak khong i pai nang sum om lo cih dan maw. In ah haksa kisa mahmah in ah, themcik khat hong pai kik pak ning, ken tetti hong khan vet ning maw. In ah hih mai in ah hong so kik ni in ah, Pasian ka muh, hih sungah naute kiangah zani bel gen ta ing in ah, no a lian nute paten zong za nai lo ding, noite themkhat hong ngen vet pak ning, hih ka ngen mai in ah. Kei pen ka neu pan ka nu le ka pa in ah Pasian nasem dingah hong piak maw. Hong piak in, ahi hang kei lian pen kum 15 ka phak masiah ut lo. Kei pen a sudaw khong ut la ka siam kei hang maw. La bel sa thei hang, ka aw bel zang nop lo a cihte pawl. In ah, in siavuan khong ut, ka ut a tuamtuam om hi a, sia JK bang tawh kileh ngat lian dan tua lam ah maw. In ah, in tua pen kum 15 ka phak ciang ding a ka cih dan mah, tapa taimang dan mah a, ka thu ngaihsut pen bang hiam cih leh ka sih ding lau lua, kum 15 ka phak a. Kum 15 ka phak ma deuh teng kei si leng ci in ah, tua pen lau cih tak a lau in ah ka nu kiangah dong den, nu, i si leng vantung gam i tun nang bel Jesu um leng a kitung maw taw ci. Ka nun hi ta ven, Jesu in sepsak khin ci, amah zong Lai Siangtho lam a tel tampi tel lo e ci, gen thei tuan lo e. In ah tua pen um zo lo e. In ka cih dan mah ei pen letsong manpha pipi khong a sang ngei lo dinmun pan a kipai ahih ciang, a manpha mahmah Topa Pasian in a tapa hong pia sang ziau dia cihte koi bang a maw, khat hi pong e maw. Hih manpha mahmah le hong pia hong mawk ding maw cih dan khat. A kisam khat om hi le kilawm sa pong. In ah tua pen lungmuang thei vet lo e. In lau den ka sih ding maw. Lau cih tak a lau aw ci. Guah bang zu in van bang thum le pen a la, Topa pai nai kei o maw, pai nai kei o. No na hi ngei duam thei lo. A hiang thu limtakin ngaihsun leng pen, hih pen i ngaihsut mahmah ding thu khat hi e. Si ngeingei ding cih a kitheih ahih manin maw, tua pen lau den in ah, bang cih ding ci ka lauhna khempeuh zong ka nu kiang ngen ngam lo in ah, zan bang hi le nguah zu in ah van thum le pen, u, Topa Jesu tuak le maw ci ka mang bang a, ka mang bang a Topa Jesu tuak thapai. In ah bang ci hiam cih leh i zak ngei dan teng khong mah mang mat e maw. I zak ngei dan teng mah mang mat in, i zak ngei pen Topa Jesu hong tuak ciang mi kim khempeuh tualpi ah i zak ngei dan maw, kikaikhawm ding in ah Topan amah a um teng Jesu in la to ding, a um lo teng hell pai ding ci ciang. Tua pen ka mang a, ka mang mat thapai pen ka sang tualpi uh, ka khua uh ah ka sang tualpi uh, ka hausapate inn ngei teng khong uh ah mi kikaikhawm zihziah in Jesu pen dawksuk takpi a Jesu lim i muh dan mah. In tua pen mi leng to, kei leng thei vet lo. Ka khe khong kaikai dan ci. Tua ciang lau lua, Topa kei ci, thu zong ngen e, a tampi zong ngen thei, Topa kei nang um nuam lua ing, vantung tung nuam lua ing ci. Tuni tua dan khong i hih kei le zong mawng a ngaihsut huai mahmah e. Jesu hong pai kik takpi ding hi maw, ka hih ciang lau mahmah. Tua pen tua dan a om in ah zong ihmu thei lo. Sawtpi tak kuamah zong mi tampi tak ngen ngam lo, ei hang ka nu bel ngen den. In tua le ka nun bangbang hi le ci in ah, Sia Pau Lian Mungte crusade bawl ding, Khamtung Dimzang ah ci ei ci in ah, tua pen kei zong tu tung pen Topa aw, nang kikheh piangthak a cih pen ut ing, vantung gam a ding khamuang a cih pen ut lua ing Topa. Koi bang a ken nang sang ding, ken la um thei lo, a bang a ci mawk kha ci na sa lua. Kum 15 pha. In tua pen ka pa in ka zan puan ding teng khong puaksak, tua tawh Kawl Dimzang va pai. Va pai in ah tua pen khensat sitset, Topa tu tung pen kei vantung gam tung ding sa ciah ding, hih khamuang sa ciah ding ci thu ngen ki-ap. Tua le siapan zong ni khat, ni nih, ni thum, ni li ngen ngen, ni li, ni thum ni bei pen mah nei thei nai lo. A bang ci peuhmah kei ci. Tua le a ni li na, a ni li ni ciang a, a ngen ngen zawh Topan ei bang hangin ah ei Adam, mate Adam hangin ah bang hangin ah ei mawhna ngah hi, Adam in ei koi ban hong represent, bang hangin ah Khazih hong sepsaknate ei teng tung hong tung thei cih teng ka ngaih ngaih tak ciang a, ka sungah khamuanna khat le, aw, hih pen Topan kei hong it lua mahmah ahih ciang a hih hong pia hi zen ahi ve maw. Pasian in kei hong it bek lo, Jesu in zong kei hong it lua ahih ciang a, ken sepsak ning cin, aman hong sepsak cin a, ka ngen dan ding pen a thei keng ahi a, tua lungnopna, santheihna, khamuanna khat ka sungah hong tung. Ka lungdam lua ahih ciang a kei bek bel, aw, nuam lua e. Bang ci dia, Tan 10 ong leng zong hi dan in ah, ei ta ta ci pai ni, lungdam kei ni maw, in tan, ka tan ong sian thuat ma, ka tan 10 on kitel ma deuh bel hi in ah. Ka ngen nopna, ka lungdam theih penpen, ka lungdam penpen hun sang a, ka sungah nopna, lungmuanna hong nei. Ka neih tak ciang a nitak ding ngaklah lua, nitak bek a teci pan hun kihong ahih ciang a. In ah, a nitak tak ciang a kei zong teci, worship zawh te teci pang ding kihong deih teci zong limtak a tu ngam lo hi dan a, tu khilkhia le ka din ding a ol ding a. In ka khe khang khol tu pian. In ah, teci panna cih lian te kei pen taito lian ding. Topa Jesu in kei a ding hong ciapsakna ken sang tang tu na kei. Ka si zongin van ngam tung ning. Ka nuntak lai sia Pasian nungzui ning, Topa ding nungta ning ci in ah. Ngen ding ci tampi tak zong gen thei lo. In ah tua pen teci pan hun a hon lian te kei zong tai phei. Bangteng zong ngen ka hiam thei lo, ka ciapteh lai pen Topa in kei a ding in ah hong sepsakna. Kei hong it mahmah ahih man a tu na ka nuntak lai sia Pasian na sem ding, Pasian nungzui ding, Topa a ding nungta ning, tua teng ka cih theih bel cian e maw. In ah Topa kipan pen nu le pan sawlna ci lo zong kei man khensat in ah tan 10 on lian ciang leitung sang a zom nawn lo in ah Lai Siangtho sang pai cih dan maw in ah. Hih tawh ding a kong gen tak ciangin ah Lai Siangtho sang ka tunte hamsa sa mahmah, hamsa ka sak hun tam mahmah e maw. In ei lah nu le pa nong thau i hi in ah bangci dia, sum a kicing ziahziah a zong, i ngah loh hun ci om ci ni maw. In sang sum pia leng i zat tawm ding om lo, i zat tawmte zang pak leng sang sum kipia zo lo ahih ciang i min na kisuang velval ziah ci. I min kisuang ahih ciang nuam mawh kisa veve e maw. In, aw, laiphi hun ding nipi nih tung ta. Tua ma a, na sum batte uh nong piak kei uh le no laiphi thei lo ding cih ta, ei la lai hanciam mahmah ciang phi nuam lua. Ta kei bel laiphi nuam ci. In tua dan i hih hun khawng tam mahmah hiang, tuate bel tampi gen kei ni maw. In tuate khempeuh zong Topa in ama hoihna hong muhsakna hi, eite a ding hoih zaw sa ahih man. Ahi zongin ah tua sungah bang piang kha hiam cih leh hih a upa bang a ka lawmte pawlkhat pen bang a leh a min gen lo ka, a gen sia, thu hoih lo a gen hi keng in ah hih a upa bang ka hihna hong gen nuam ing maw. In ah ka lawmte pawlkhat pen lai zong uk mel lo e. In lai zong en se lo, amau nu le pa in sawl lai te cin pa in a hiang sum khawng hau thei mahmah. Sum khawng hau thei mahmah, nuamsa mahmah e. In amau video khawng en en e. In tua pen bang, koi bangin a thu ngen ngei zen ka hiam cih leh ka biakinn uh chapel, khuk chapel a cihna pai in a khuk den in a, Topa, nang hih ka lawmte lai zong a uk lo, Lai Siangtho zong a sim lo, thu zong a ngen ngei lote nang thupha piak cih taka pian a kei ciang a, amau kilawm lo sa mai e maw. Hih ka simte Topa in kei ho. Hihte khawng no na hi ngei om thei lo, mate khawng Pasian thu zong uk lo, thupha hoh sang dep cih khawng mata. Ei a thu ngen ngen teng khawng in, khangto thei lo cih khawng e. Kicit hih a upa in a ci ahi ve. Hih na tapa a ut banga gamta, numei paktatte tawh kikhawl a neihsa khempeuh a zang mangpa. Bang hang nang hih teng tawh kipia mawk ding ci e. Tua pen hih Henry Nouwen i a lai ka sim leh hih reflection ka bawl sung pa Topan tua teng suak kik sang mawk. Tua pen kei zong tua hun lai-a ka ngaihsut teng phawk e. Siang ngen leng Pasian mai-ah tua bang a kici hi zen ahi ve. Hihte khong kilawm lo, kei a kilawm zaw a kici dem maw. Ina kei Topa ken nang hong it mahmah, kei nang nasem dinga kei kuankhia, na khempeuh nusia, nangmah nungzuih ding khensat a, kei hamsa mahmah. Ahi zong hi zong thu a ngen lo, lai zong a hanciam lo ten thupha sang mahmah, kilawm kei sa mahmah a ci mai kai ve. Ina tua pen Topa nasia taka hong hopihna khat veivei eite nuntakna sungah zong Pasian itna pen lian mahmah ahih maninah, aman mi khempeuh adin a kicing mawk ahi ve. A hoih lote adin zong Topan ama kiang a zot naknak le hih tapa taimangpa pen ken ka ngaihsut ciang ama ngah ding share pen a lasa ahi ve. A pa bang hileh pen, ei leitung pate bang hileh pen, aw, na ut le inn ah om uh, ahi zong nang share teng ngah ta na hih teh nang bangmah na kilamen nawn kei o maw, kici dei ve. Ahi zong a puan hoih pen tawh tuam leuleu mawk, zungbuh hoih pen pia leuleu, khedap hoih pen buhsak leuleu. Pasian itna hehpihna pen mi khempeuh adin a kicinna hi. A upa in kilawm i kisak lohte mah zong Topan na it hi ei. En bel ei khawng a hoih piante mah zong muta thupha tawh kilawmsa deuh e. Ahi zong Topan eite hong it mahmah ahih maninah, hih sungah hih thu maw, hih thu tawh a khawl nuam hi hang. Tua ahih mana tuni Pasian itna Thanksgiving tungah maw ka thukhupna dinginah, hih sung khempeuh i et tak cianginah, dinga ka cih bangman topic hong guang lo ka hih mana khat bek focus lo a, a tangtang a en hi hang maw. Ina Topan eite a ding a kisamna na a hong hopih ding cih ka thungetna hi. Ina i gen nop bulpi pen Topa itna bangzah takin lian hiam? Korin nihna a lian 5 a neu 21 pen Lai Siangtho siamte ina the great exchange ci ahi ve. Kawlpau in ci leng cima tawh lele mu ahi diam? Ei pau in ci leng a lian mahmah kikhelna. Pasian i hong itna pen bangzah takin hi hiam cih leh hih i gen banin a Pasian i hong itna pen bangzah takin lian hiam cih leh Topa Jesu i zakzak bang kiza mun hiam cih leh Pasian in Jesu in nang tang dingin a hong sihsak hi. Na up leh vantung gam ngah ding cih tua bek hi lo. Ina bang hiam cih leh ei teng khempeuh i nuntak zawh loh, Pasian mai-ah a kicing sitset paubanna a nei lo nuntakna zong hong nuntaksak ahi ve Topa Jesu in. Amen. A sihna bek tawh eite i kilawm sihna hong sihsak hi lo. Maw, i zak den a tamzaw i zak pen bang hiam cih leh Topa Jesu na mawhna tang dingin a si hi. Tua bek hi lo hi aw, Jesu in hong itna. Eite i nuntak zawh loh Pasian mai-ah Isaiah in bang ci, a hoih pen na nasepna Pasian mai-ah belpuan sia bang hi ci. Ei teng khempeuh i nuntak zawh loh Pasian mai-ah paubanna a om vet lo nuntakna Jesu in hong nuntaksak ahi ve. Tua pen hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh tua khempeuh pen Jesu i a sepsa khempeuh pen the great exchange. Tua khempeuh pen amah na khul hong tak ciangah tua pen nang tungah hong kilua hi ci mawk. Tua i ciah bang hangin a dengah i laksak, Pasian mai-ah kei hong dikdik, na dikna nong tangsak hi a cih pen tua hi ve theology ah. Amen. Dikna hong tangsak a cih pen hong sihsak ziauhna bek, ei a si nawn lo ding i up mana hi lo. Jesu limtaka Pasian lungkimsak nuntakna a nuntak mana tua khempeuh tuni eite tungah mawh nei lo mipa pen kimawhsak ina a mawh nei mahmah nang tungah tua khempeuh hong kilua e, hong kilele hi ci zen. Amen. Tua bek tham loh khat om lai kiu khat. Tuni ciang dongin a Jesu in bang sem lailai hiam cih leh Pa taklam a tu ina eite a dingin a hong thumsak hi ci Paul in a Rom ah. Tua ahih mana tuni ute naute, bangzah takin a hih Thanksgiving ah thu tampi i lungdam koh ding om mah inteh, tuate banah bangzah takin Topa hong itna, Jesu in eite a ding hong sepsakna lungdam koh huai lo ding maw? Tua ahih man Khristian nuntakna i gen tak ciang zong hih foundation a om kei leh Khristian nuntakna kinungta zo lo ahi ve. Pasian lungkimsak nuntakna, Pasian a dingin a nungta, Topa deihna sem ci kong hih itna i tel masiah kinungta zo lo. Pasian itna na tel semsem leh hih zah a kei hong it Topa dinga a tapa in a pia in, pia in a cihna pan hong bawl in, na ut bangin hong bawl in, kei na deih bangin hong bawl in a cih theihna pen itna ka Pan hong san leh tua ci ding ing a ci hi zen ahi ve. Tuni eite in zong Topa itna tel zen hi leng, Pasian Topa na deih bangin kei hong bawl in i cih ding pen hamsa lo zaw ding hi. Khat veivei i tel loh man hi zaw hi. Hih foundation om lo ahih man a hamsa kisa mahmah hi. Dinga kong gen masak David Livingstone te khawng, Peter bangin a bang ci hiam cih Topa Jesu, ko tun nang nung hong zui ci leng ko ka ngah ding uh bang om ci ahi ve maw? Ko bang ngah ding, Topa Jesu in dawng mah hih leitung le hong pai lai ding un a unau tampi tak, tampi tak a zah tampi tak ngah thuah ding ci. Ahi zongin a nung ciangin a Topa itna hong tel tak ciangin a bang hi hiam cih leh lungmuang takin a thong a sih ding ka si zongin a ka lungmuang hi ci a, denga tuihual tungah a ihmu thei lo pa a laupa in a zing ciangin a kei ka ngawng hong kitan ding maw, hong kikhailum ding maw cih thei lo in a pian lungmuang taka ihmu hithiat ahi ve. Pasian in kei hih zahtakin it cih tel mahmah hi cia, ka nuntakna bangbang ahi zong, bangbang a suak zong Topa nang a hi ing a ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Pasian itna tel lehang maw ute naute, kei zong tua bang hi ing. Hun khat lai-in a hamsa sa mahmah hi. Ahi zong Topan hong itna tel lehang maw, Topan hong itna tel lehang dingin a na dikna kei nong tangsak a cihte, ka neih lian pen nang na hi hi cihte, la bekin a sa hi kei in, i neih lian pen Jesu hi takpi hi. Halleluiah. Dikna hong tangsakna khempeuh a beisa bek hi lo, hong nuntaksak bek hi lo, hong sihsak lai. Tu dongin a Topa mai-ah eite adingin hong thumsak lai hi. Tua ahih manin a tuni Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Topa sepsak nangin lungdam ko ding hi hang. Hih thu tomno khat tawh mawte hong khup nuam ing. Inah, naute kiangah zong gen ing inah, Thanksgiving ah maw, Topa tungah lungdam ko inah, Topa nong sepsakna, nong sepsaksa, tu laitak nong sepsak lailai hangin zong lungdam ing. Ei thu um mite pen Satan in hong accuse den, hong mawhsak den. Topa Jesu in ka sisan tawh ka tatsa hi. Ama adingin a perfect takin a nuntakna ka nuntaksa hi. Singlamteh tawh ka sihsa hi. Tua ahih manin a Pa aw, amah pen ka tanu ka tapa hi hong cihsakna tu hangin lungdam ko ding hi hang. Hih ka sim lai khat, no zong sim kha mai nuteh, The Hiding Place, mate, Corrie ten Boom te tangthu. Ka sim ciang ka lungsim lawn cihtakin a hong lawng, tutung Thanksgiving diakdiak a maw. Ina lungdam ko ding ka ngaihsut tak ciang Topa hong itna, Topa adingin a ken bang sem nai. Ci, ka ngaihsut ciang hih tangthu, Corrie ten Boom te tangthu. Second World War, Dutiya Kaba sit ahi diam, galpi nihna hun in Nazi te hun sungin ah, Jews te kithat ziahziah i theihsa hi maw, tua hun sungin ah, hih Corrie ten Boom a kici le a unu Betsie a ci. Amau pen a neu panin a Pasian itna tawh khangkhia in ah, Pasian in bangzah takin a eite hong it, Pasian in mi khempeuh bangzah takin a it, mi khempeuh i kikimna, mi khempeuh Pasian mai i kikimna cihte Christian value tawh hong khang, tawh hong khantoh tak ciang a hih galpi nihna hun sungah bang hong piang hiam cih leh, Jews mite a kithat ding tampi tak te pen amau na sel ahi ve, na kem. Lauhuai mahmah ahi ve maw, amau nuntakna a risk hi mawk ahi ve. Nazi hun sungah na sel in a, na kem in a, tua le sawtpi ahih khit tak ciangah mi khat in amau tisa phauh in a kikhia. A kitheih tak ciangah hong kiman, a pa tawh, a unu tawh, amah tawh hong kiman in a, a kimat ciang thong sungah a unu tawh a om laitak uh a, a unu Betsie in a, Corrie aw, lungdam ko ni ci. Tua hun laitakin a Corrie ten Boom in a, u aw, en bang lungdam ko mawk ding. Ei tun bang piang ding cih kithei lo zing ciang. Maw, bang piang ding cih kithei lo, ei tun thong sungah om. Bang tawh, bang teng lungdam ko ding i hiam ci. Tua le Betsie in a bang ci hiam ci. I lungdam ko ding ciat thum om hi. A masa penpen i lungdam ko ding pen, tuna ei thong sungah om mah leng i unau in a omkhawm thei hi hang thong sungah. I unau a thong sungah omkhawm thei. A nihna, Pasian hong itna i tel semsem theih nang. Pasian i eite a ding hong sepsakna i tel semsem theih nang. Pasian i hong lah a kammal Lai Siangtho bu eiten i khut sungah nei thei hi hang. Lai Siangtho bu amau kem mah i cia maw, Lai Siangtho bu ei khut sungah om. Lai Siangtho bu sim thei, Pasian kammal sim thei. I lunglen i khuangaih hun a Pasian in ei bangzah taka it cihna ei ki-remind den thei i hih manin a, i khut sungah Pasian kammal, Pasian itna tangthu a ki-at ahi Lai Siangtho thubu i khut sungah om ahih man tua dingin lungdam ko ni ci. A thumna ah, amau a omna uh pen thong sungah i ciangah uili khawng, ganhing li tho, sidup, amau fleas cihna tam mahmah ci ahi ve. In tua hangin a lungdam ko ni ci. Tua tak ciangah a naunu Corrie in a tel zo nawn lo. Bang hangin ahi ei hong petpet hong nawngkaisak mahmah uili tholi te hangah en lungdam ko mawk ding ci. Tua le a u in bang ci hiam cih leh, hih uili tholi te hangin a en Bible study bawl thei. Thong sungah a om midangte zong tawh Bible study bawl thei i hih manin a, tua hangah lungdam ko ding. Uilite, hih thote om kei leh thongcingte hong pai ding, hong nawngkaisak den ding, hong lut den ding a, en nuamtakin a Pasian bia thei lo ding hi hang. Tua ahih manin a hih a dingin a zong lungdam ko ni ci hi ci. Tua ka sim tak ciangin a ka lungsim hong lawng mahmah. Tuni i lungdam koh dante zong en ni mawte, Topa tungah i lungdam kohnate, Topa in hong sepsakna, Topa nuamtaka i biak theihna khong zong lungdam koh huai ei. Mun tampi takah Sente bang ko ka sang uh ah, kei bang Philippines ka tun cil ka lawmnu pen Sente hi in ah, amah bang tuna underground church ah na sem maw, in ah nuamtaka Pasian bia thei lo. Khat veivei bang amau bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho pen tampi tak lot ngah ding ka kisin uh ci. Bang hang hiam cih leh kote khut sung pan Lai Siangtho, they can take away anytime. Amau ut hun hun a ka khut sung uh panin a Lai Siangtho hong nguksak thei, hong laksak thei ahih manin a, Pasian kammal tawh ka nuntak theih nang un a Lai Siangtho tampi tak a lot in ka sim uh ci zen ahi ve. Tuni ngaihsun ding hi hang. En i sim zawh nak le a Kawl lai, a Mang lai, a Zo lai bang hi in a om ding a maw. Tua ahih manin a tutung in a i gen nop thupi pen Topa in hong itna thu a gen nuam hi hang. I lungdam koh, i Thanksgiving hun sungah zong i lungdam koh ding a lian penpen pen Topa hong itna hangin a lungdam koh ding hi hang. Jesu i hong sepsakna hangin a lungdam ko ding hi hang. Ci-in a mawte, hih teng a kigen thei suak hang. In a Topa in na thu la lungngaih hun sungsungin zong a thuk zaw in mawte, aman hong hopih ta hen cih ka thungetna hi. Lungdam maw? Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen.